Tere hommikust! Oih, vale käik läks. Sassi mul siin sõidnud kõik. Äkki on Puksiirile short shifterit või? Short shifterit, jah, siin on long shifter. Tere, jah, Martin ja Karel on siin. Tere! Mind on ka jälle videosse lastud üle pika aja, et seekord siis siuke vihmane random veeloog või. Et vaatame üle kõik, mis meil on ja mis me ära oleme müünud ja tuleb tänases vlogis kõik, et siin alustasime nüüd teist korda, teine tuubel. Martin rikkus esimese ära, et oli jumala hea algus siin, et lähme Puksiiriga, kuhu lähme, Poola, Leetu, Läti, plaat on tühi, mingi kahtlast hakkab toimuma. Aga ei, Martin rääkis kõik ära, et ei lähegi Tallinnast välja. Et oleme siin Tallinna siseselt, näeb Puksiiri, Touareegi näeb, Nissan 350 setti näeb ja räägime kõigist oma nendest mineviku projektidest, mis meil alles on, mis ei ole ja nii edasi. Kus me läheme? Me läheme Forssi. Võtame sealt selle Nissani. Puksiiri tahtnud hommikul käima minna, see on ka, aku oli tühi. Peab sellega sõitma vahepeal. Ja Nissaniga lähme siis teeme esimesed testid või. Vaatame, kuidas see mootor üldse töötab. Nissani proovimisest eraldi episoodi vist ei tule. Ootame kuiva õiget ilma ja siis kui on nagu tehtud juba drifti suunitusega modikatsioonid ka sinna. Et praegu ta on nagu stokk. Et natuke näitame Nissani asja ka. aga paar Karaboo purki saab ikka ümber raetud sellega, ma arvan. Ja, Karabood on kaasas, näed. Head külmad Puksiiris on siin. Et nüüd saab päris autoga neid ümber ajada, mitte puldi pealt autoga. Me toome Nissani ka tuppa sisse. Et seal on vaja teha üks asi, kui meil on nii vihmane ilm. Martin pole autot näinudki oma silmaga ju. Ei ole, jah? Väike probleem veel, Nissanil on vaja, meil ka vaja, et ei mitte midagi. Siukse viimase ilmaga sõita ei näe. Aga no Martin, kuidas tundub? Ma võtan kaamera, ma olen seda autot igalt poolt näinud. Räägi, mis su esmamuljed on? No siit selle nurga poolt on päris okei. Ei, mulle see välimus on meeldinud alati. Lai on see auto, võrreldes Essiga, kõvasti. Ikka normaalselt lai fond on see ikka. Tahab kohe driftida? Jaa, tahab. Ei, väga lahene. Andke kuradi võti kätte ja laske roolina. Proovi sisse istuda, vaata, sa oled vähe suurem poiss, et nende pikkade inimestel pidi selle autoga võis probleem olema. Seal on vaja võjutada sinna. Süga, kõdita. Seal on üks nupp vaja alla lükata. Lõin pea ära kohe vastu. Kuidas mees oled siis pole hullu? No elab üle tegelikult, ei ole hullu. Saad niimoodi sõita. No täna saab teada, mis ta üldse teeb. Ega ma ei ole ka ju sellega sõitnud, et tegelikult siuke vihmane ilm ongi esimeseks testimiseks hea. Et tal ei ole ju kempidistrit ka ja hüdrokässarit ei ole, ma arvan, sellest ma tulen kohe väga puudust. Ma ei oska ilma selleta sõitagi, ma arvan. Kurat, auto juba nädal aega siin, hüdrokässarit ei ole või? Ei ole, jah. Et kui me läheme paduvihmaga sõitma, siis on see rattakoobas on siit tühi, siit paistab valgus läbi ja siit rattast võib hakata vett viskama, et ma teen siia kähku mingisuguse katte ette, et me seda mootorit seal laiali lase. Ja toon kojamehed ka. Nüüd näeb sõita isegi äkki. Ja Martini kuldsed käed tegid siia viguri või. Et mootorit kohe kepsu kõveraks ei lase. Et muidu see koopas võib vett visata, et nüüd ta vähemalt otse ei lenda siia peale, et nii kõrgele ta muidu muud moodi ei pääse. Läheme auto peale ja läheme teeme paar sõit. Oi, jõhker vihm on. Mis arvad olukorrast? Täitsa jube, ma arvan, et sellepärast sellest katsetamisest täis episoodi ei tulegi. Et see on lihtsalt nii jube, et me ainult testime, vaatame, et siin koormusel mingit lisapigureid välja ei tule, et mida kohe remontida, kui esimest korda minna raja peale. Ja me proovime, mis see teeb siis. Esimesed ringid vaikselt rahulikult raja peale. Esimene drift isegi ei tahtnud, kõigepealt on vaja käigukasti oli ikkagi soojaks sõita. Suhteliselt lihtsalt läheb see drift ikkagi kolmandaga isegi. Okei, meil on täna väga märge, meil on vanad rehvid ka, aga päris naljakas, ütleme nii. Ja üle. Oi, ABS läks lolliks.
väiksed spinnid, tegeb asja juurde. Ahah, see on sellest tee. Ups. Hüdrokässarit ei ole, ma ütlesin, ma tunnen sellest raudselt puudust. Varjumust ikka kõvasti. Et siin ei ole jah, ma ütlen seda hüdrokat, see on praegu ikka närvi, et ei saa üldse tõmmata. Ja kempid ka ikkagi ei ole, et see on teine asi. Ta on nii ettearvamatu praegu. Lihtsalt läheb ilusti ja siis lased gaasi korra maha ja siis edasi käib üks ratas ringi. Ja siis hoiad peal, kiirendad sujuvalt, siis nagu üks ratas käib. Aga selle jaoks esimene katsetamine ongi, et me teame, milline ta originaalis on ja ega me saamegi nüüd käsi piduri panna ja kempi panna ja siis on see asi ikka väga palju parem kohe öelda. Selles ei ole mingit küsimust. Et annab Martinile ka proovida, mis tema arvab. Jull torm on väljas ju! Oi. No kuidas on? Kuule päris äge, aga praegu ei käi enam hästi. Ei käi õieti, jah? Jamane. Muidu klatškikiga kuradi töötab hästi risk, aga praegu on nagu jah, jõudu vähem. Üks popsub, jah? No siis ongi, üks viga tuli nüüd välja, mingi silinder jätab vahele siin, aga mootori tuldi põle. Vahepeal viskas midagi, kuskil korraks vilgutab. Ei, see vilgutab seda pööret, kui hakkab piiresse jõudma. Seda saab ise paika panna. Ei no, käigul jätab vahele ikka. Ikka podistab, jah? See podistab, jah. See ei ole õige. Aga täitsa meeldiv oli. On äge. Audiga enam võrrelda, päris lihtsam. Isegi sükke tänavaseadus. Ja on juba lihtne lasta vihmaga. Aja peale ära, jah. Oi, me oleme valinud vale päeva enda random vlogi jaoks. Nii kole ilm on, et täitsa uskumatu. Viisime Nissani poisi. Viisime sinna, mis sa teed siin drag race'i puksiiriga? Ära ehmata. Viisime Nissani sinna Vorsi tagasi. Et siuksed need väiksed testid, selle jaoks neid vaja ongi teha, et siuksed probleemid välja tuleks. Et ilmselt seal on mingi süütepooli või küünla häda või mingi piustiga mingi värk, et see ei ole mingi mehaaniline, et see tundub, et see on ikkagi elektrooniline. Kuigi tema mootori enda ajaujaks väga hull ei tundu, sellepärast, et ta mootori tuld seda otseselt põlema ei pannud. Martin lõhkus ära, Martini käes juhtus. Sest mõtlesin autosse ja siis oli juba kuradi puterdast. Oli jah, minu käes. Tundsin, et ta ei olnud enam nii ergas kuidagi. Sõidad või? Ma sõidan või? Kes sõidab? Ma sõidan, ma ei ole ammu sõitnud. Sa ei ole ammu sõitnud või? Tahad toorreiga sõita või? Jah. Aga äkki hakkad Porsche't igatsema? Jah, võib-olla kindlasti. No näed, toorreiks ma panin siia uued rehvid alla. Täitsa tutikad. Suverehvid on veel, ta on ka kaasa. Viskan selle koti ka ära siia. Pole ammu nagu sõitnud jälle siukse... Mäletad neid aegu kunagi, seal mitu aastat tagasi tulime Belgiast 2 autoga, 2 maasturiga. Kuule, see oli nüüd 2 kuud tagasi. See oli jõulude aeg. Mõnus, pehme. Mõnus või? Pehme või? Ei, selles mõttes seda ongi, et mulle taga linnas isegi nüüd ma olen taga natuke aega siin tööle ja tagasi sõitnud, edasi-tagasi. Et ütleme, et linna liiklusesse sobib jumala hästi nende aukude peale, et balloonid on all, õhkvedustus on siuke, lükkad komfordi peale, jumala pehme ja näed kõigist üle, nagu jumala hea on sõita selles mõttes. Ma saan aru küll, miks need linnas nende maasturitega sõidavad nüüd.
Ei, väga mõnus on. Alustame siis algusest nende projektidega, nagu me lubasime neid avalikustada siin. Meie esimene projekt oli, millega me selle kanali käima lõime või nii öelda jutumärkides oli see Cabrio, mis oli USA-st toodud esiotsa pauguga. Et selle Cabrioga mässasime tegelikult siis päris korralikult ja võtsime alustuseks päris suure tüki vist. Kus siis öeldakse, et esimene viga aia taha või? Esimene laps pidi aia taha minema ja esimene vasikas või kuidas nad ütlevad, jah? See projekt natuke läks aia taha, jah, selles mõttes, et me võtsime ta nagu liiga suurelt ette ja liiga korralikult tegime võib-olla, ütleme nii. Me tegime nagu ehitasime seda autot nagu ikkagi enda jaoks. Et miks me nüüd sellest Cabriost räägime? Tegelikult Cabrio on müüdud ja see juhtus tegelikult detsembrikuus enne jõulu. Et Martin, kuidas on? Oled õnnelik või? Kuidas emotsioonid on? Ma olen väga õnnelik. Et me praegu seda summat ei ütle siis, millega see auto ära läks. Selle kohta me oleme lubanud teha eraldi video, palju kulutusime, palju auto maksis kõik seda, seda kui me seda ehitasime, siis te nägite seda. Ma muidugi väikse vihjana võin ette öelda, et mingid tulusid ei tule. Miinus projekt. Kahjumeid jagame. Me jagame kahjumeid, jah. Võttis meiega üks jälgija ühendust ja tahtis seda autot ära osta. Olid läbirääkimised. Pidasime meie Martiniga nõu, et tema tegi oma hinnapoolse pakkumise ja me andsime ta selle hinnaga ära, et me ei tahtnud suveni oodata, et panna seda siis oksjonile nii öelda ja saada võib-olla sealt natuke rohkem raha kätte, kui pakuti. Eks me tahame järgmise projekti edasi. Ja kui seda autot ära ei oleks ostetud, ei oleks ka tulnud Touaregi ja Cayenne'i projekti ka ilmselt. Et selles mõttes. Ja kuna me lubasime Cabrioga kõik hinnad avalikustada, siis me ütleme nüüd ära nüüd siin. Et Cabrio siis auto hinna panen siia, ma peast ei mäleta seda, et ma tean lõpphinda. Auto maksis nii palju ja kõik see projekt läks maksma siis nii palju. See on umbes 8500 eurot läks kõik kokku meil seal. Ja see fänn või jälgija, kes selle auto ostis, tegi siis 7000 pakkumise, mille me siis neelasime alla. Tahtmata siis aga no mis teha. Et siis esimesest projektist tuli 1500 miinust põhimõtteliselt ja ega see tuli ka selle arvelt, et me ostsime sinna numbri, mida ei oleks pidanud ostma, on ju. Ma ostsin sinna suure maki, mida ei oleks pidanud tegelikult võib-olla tegema, on ju. Ja ketid. Ja ketid oli täielik üllatus, millega me ei olnud üldse arvestanud. See on ju 1000 eurot põhimõtteliselt. Et siuke lugu oli siis Cabrioga. Ja teiste autodega me võime lihtsalt põgusalt rääkida, kuidas meil nendega läks, et Martiniga arutasime, et ei ole võib-olla aus avalikustada siis neid kasumi, nii-öelda räigeid suuri kasuminumbreid, mida me siin saanud oleme. Et tegelikult, kui me arvestame sinna töö ja asjad, kõik selle mämmerdamise sisse, siis tegelikult seal ei ole mingit kasumit. Kui me töötunnid arvestame sinna sisse, näiteks Cabriol me ei arvutanud välja, aga ma arvan, et Cabriol tuleb siis nagu räige miinusel töötunnide pealt ka. Et üks projekt oli see 3 diisel, millel me käigukasti vahetasime. Sellega põhimõtteliselt me jäime nulli. Seal ei tulnudki mingit kasumit vist. Ei midagi teenis. Oli mingi paar sotti võib-olla. Täpselt numbreid ei hakka ütlema. Aga siin oli ka kemm ja kast ja seal tuli ka tiivad tegime ära igasugust siukest mõttetut asja, et inimene ikkagi saaks korraliku auto. Nii, järgmine oli meil siis S4, see hõbedane või? No see oli nagu kõige, see isegi oli hullem kui Cabrio, ma ütleks. Nagu tööde poolest. Alguses tundus, et täiesti nagu metsa kukkunud asi. Täiesti metsa kukkunud ja ma kaalusin mingi 100 varianti, et Karel tahtis seda varuosadeks müüa. Et see variant käis nagu väga tugevalt läbi peale seda teist mootori ostu, kui seal ka keps külje pealt väljas oli. Et sellega läks nagu nii jah, ja siis lõpuks põhimõtteliselt see projekt seisiski ja siis läbi juhuse tahte üks fänn saatis meile, et keegi müüb mootorit Pärnus. Ja siis tänu sellele läks see projekt nii-öelda uuesti käima. Ma võtsin selle raske teekonna ette ja tegin selle 3 mootorist, tegin siis ühe kokku nii-öelda. Et sellega läks siis niimoodi ja ta läks oksjonile ja sealt tuli ka jah, mingisugune kasum nii-öelda.
et kui töötunnid arvesse võtta, siis see kasum ei olnud väga suur, sealt tuli tunnipalk tuli võib-olla paarkümmend senti on ju nägu. No päris nii ei ole, aga ega see mingi paari tuhandese auto pealt ulme raha ei teeni. Ei teeni jah, ja me peame need raha siis nii-öelda veel teoreetiliselt nagu 8 ka veel jagama Martiniga omavahel ära, et mõlemad näevad vaeva ja seda me nägime müügis jälle vahepeal. See auto oli müügis vahepeal jah. Ja miks need autod on kõik oksjonile läinud, ongi see, et me saaks neid kiirest lahti. Et see on see ainuke eesmärk, et me nagu plaaninud mingiteks autoärikateks hakata, nagu ma ütlesin, et see on puhtalt hobi, et elatis sellega ei teeni. Kui elatis tahaks sellega teenida, siis peaks sellega igapäevaselt tegema ja kogu aeg peaks autot keerlema. Aga neid autoärikat meil siin Eestis jagub. Ja see auto on meil kätte jäänud Touareg praegu, et see on müügis. Kui keegi Touaregi ära ostab, siis ma pean hakkama Mannerguga tööl käima. Et nii, et ultimaatum kellegile. Ja jõuamegi nüüd Touaregi ja Porsche saagani või unustasin vahepeal ära midagi. Rääkisin kõik autod ära. Vahepeal siin vahetad nagu sokki neid, nii kiiresti sa ise ka aru. Punane see läks ka. See punane kupee läks ka siis oksjonilt, jah. No see oli nagu mu isiklik värk, see oli ju mul ka 2-3 aastat on garaažis seal vedelenud ja ega ma taga väga palju ei sõitnud. Touaregi ja Cayenne'i challenge ja nii uskumatuse kui see tundub. Alguses kõik ütlesid, et Martin, sa oled hull peast, et sa selle võtad, sa ei saa seda maha müüa ja piiraja võidab selle nagu nii Touaregiga, et see on nagu kindel siuke rahvaauto. Siis millegi pärast nüüd 6 aega hiljem me sõidame ikka selle Touaregiga ringi ja Porsche läks nagu naksti ja ütleme, et oksjoniga üli edukas ja meile veel kirjutasid mitu inimest, kes teid autost ilma ja tahtsid, et me tooks neile autod ja see protsess on ka siin vaikselt ikkagi käigus veel, et mingisugused variandid on, et Belgiast tuleb võib-olla uus üks Porsche ja seekord turbokas või? 4,5 turbokas või 4,8 turbokas? 4,5 on see vist. 4,5. Okei, see on väike teaser siis, et kui see projekt käiku läheb, siis me räägime sellest kindlasti lähemalt ja sellest tuleb videode sari. Aga põhimõtteliselt jah, Martin võitis siis selle challenge'i, et ta sai auto kiiremini müüdud, ta sai sealt ilmselt rohkem raha kätte, kui mina saan, kui vaadates praegust auto hinda. Ja sellega läks siis nii, et alati ei ole kõik, mis tundub, et on halb, et sa tahad nagu kindla asja peale välja, aga tegelikult riskantsem asi toidab paremini. Tegelikult on meil kõikide nende projektidega nii olnud. Jah, et nii palju, nii kui me oleme võtnud tavalise auto mingisuguse safe, nagu see 3-ne diisel oli jama ja see nagu safe 3-ne diisel see Touareg. No ei lähe ära, vaata. Ja see pole nagu oksjoni materjal ka minu arust. Me ei julge seda oksjonil panna. Aga võib-olla kui nagu ükskord ära flipib isu täis saab, siis ta läheb uuesti oksjonile ka. Et see on meie projektide lugu. Ja keegi küsis ka vahepeal, mis autod meil on, siis meil praegu ongi siis Touareg, Martinil on S4, Drifti Audi on meil 2 peale nüüd siis meil on Nissan 350Z on minul siis uus driftikas, Mannerg on 6 peale ja siis on midagi jätsin nimetamata või? Sul on mingi maastur tegelikult põlvus, mida me näidanud ei ole, Musso või? Arteon on ka. Ja Arteon on ka ja Arteoni paneb Martin ka müüki vist, et ta ei kasuta seda, et mees käib trammiga tööle auto lihtsalt maja ees vedeleb. Nämm. Meie seiklused siit Kristiine kaubanduskeskusest hakkavad läbi saama, aga päris tülikas on käia, kui sa nii kuulus YouTuber oled sinna. Et meilt taheti heategevuseks raha saada. Need inimesed ei tundnud meid ära, aga siis me küsisime nagu, et nad meid toetaks. Nad küsisid lastel raha, aga me ütlesime, me oleme suured lapsed, et saaks nagu, võiks meid ka toetada. Suurtel lastel kallid hobid. Jah, et autosporti vaja toetada. Ja siis LHV mehed võtsid meil kratis kinni, tundsid ära, lausa nimepidi tuldi vastu, öeldi, et tere, Karel ja Martin, kus teie pensionisambad on? Siis ma müüsin ühe maa just. Et punase pensionisamba. Aga jaa, tegelikult mul on ammu LHV see sammas ja sa viisid üle tänu selle mesi jutu peale või üks päev siin? Mul oli LHV-s, siis vahepeal tõisin Sveedi, nüüd viisid tagasi. Viisid tagasi. Tõstad seda sammast igale poole, kas selle tõstmisega raha ei lähe kaotsi või? Mul ei ole midagi. Need, mis teenivad, kes müüvad neid. No võt, selline see kuulsuste elu on, nagu me oleks mingid räiged kuulsused. Ei, ma loodan, et me neid annetusneiusid veel ikka kohtame. Annetusneiusid võid sina kohata, mul kodus võib probleeme tekkida. Kus auto on? Ma ei tea. Kus panid selle? See nii kaugel see küll ei on. Kõrge auto, vaata. Vaata, kus on kõrge auto?
Martin andis mulle oma uhke autoga sõita. Vahetasime autod ära. Mees sai Touaregi endale. Ta tahab ka see boss olla ja sõita linna vahel maasturiga ringi. Et võtan Artoni ja viin Forsti pessu. Kas poiss mees elab nagu kuninga kass või? Teeb, mis ise tahab. Söögilaua peal on legoks tõmbud telekas, keegi ei virise. Kuna sa selle ära koristad? Vaatan, nõud on pestud, kuradi, natuke on läbu, aga noh, köök on ilusti puhas, ma vaatan, mis poiss meil küll kapis on. No, Coca-Cola, õlu. Ei olegi midagi väga hullu, isegi süüa on. Aga mis see on? Terve purk Heinekeni või? Hakkame siis nüüd tegema vampiiraja heategevuskampaaniat. Nii. Oota, ma võtan joppe sellest ära. Hästi. Hästi või? Nüüd. Olid siin toetussummasid või? Palju sa tahad toetada uut Nissani projekti? No Martin sai selle kodulehe tegemisega ka nüüd ühele poole, et tuleb sinna väike toetuskeskkond ja ma ei tea nüüd, kas te olete seda videot näinud või see on väike diiser ette tulevikuks. Sellepärast, et me oleme siin nii palju järjest filminud, ma nüüd ei tea, mis järjekorras need episoodid siin välja tulevad. Aga tegemist on siis sellega, et saab toetada 350 seti projekti. Kõik inimesed, mis on unikaalne, et sa saad oma nimed põhimõtteliselt väikse summa eest osta päris sport- või drifti auto peale. Et link on all descriptionis, seal on kõik seletus ja jutt juures, minge vaadake, saate ise summa valida ja sellest rohkem siin ei räägigi. Ja siuke saigi meie random blogi ka või? Martin pakib asju, läheb jõusaali ja ujuma või? Suveks vormi või? Mina lähen koju arvutada, istun krõpsu sööma. Kas ma saan ka oma nime kuidagi peale või? Sa saad ka, kui sa teed euroga paluda selles mõttes, miinimum euroga. Aga siit tõmbame katsad kokku siis, saa minna ujuma, ma lähen siis koju video monteerima, jumal raske on see gimbal. Ja sa peaksid äkki jõusaali tulema. Võib-olla peaks ka tulema tõesti. Pange ikka like, subscribe, kommenteerige, kui teile meie tegevused meeldib, kas peaks rohkem tegema random blogisid või mitte. Ma arvan, et küll peaks. Peaks jah, et autosid remondime ka edasi, toome ikkagi autosid ka välismaalt. Et Martin müüb ka oma maise vara kõik maha, siis meil on vaja millegi sõita. Et nii see elu meil veereb siin. Tõmbame otsad kokku siis, tšau!